Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. 40 minutos pasado alas 7 ng aga. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Ngayon po, aldaw na Friday, December 4. Marikaso na maray ang pag-aagi kan mga aldaw. Partner, good morning. Good morning, partner. Good morning man po. Sa sato yung mga paradangog dyan. Kaya naman po kita. Sundong alas 9 ng pagkagat. Ang ani pong mag-ulay-ulay kan mga maiinit na issues. Ngunyan. Kadakol na mga issue kitang ipapalo up ngunyan pong aldaw. Kabali na digdi ining kaurutan. Naan mga minoridad ay nang pagparapalaugon sa mga mall. Lalo na duman sa Metro Manila, ikon maguros ang kasugunayan, digdi sa mga probinsya kabali na anaga, siguradong maangal ang mga fast food chain. Una tangya, luay-luay tanang ibabalik ang ekonomiya. Ayan mga aki partner, dakulao na bagay sa impluensya kan dakulao na marean impluensya kan aki sa mga magurang. Taisipon mo ining Jollibee, ining McDo, asin iba pa nga fast food chain, nagbibintayan, ninulitaan mga aki, nagkukulit sa ng mga magurang na madara dyan. Ayan mga magurang baga, di nagaprakakaning manok, mas gusto pang lugaw, at di nang gayo makakaroon sa ng hawak. Ay kung mayo ang agda ka mga aki, ini mga fast food chain ini, di tambinta. Saka iagi mo sana dyan sa pintuan ka mga tindahan ng kawatan. Talagang guguyudo ka pala. Oh. Kaya iyo yung partner. Ara mo, grabe ang gamagama kan iyan mga tao na pag-iisip ekonomiya. Grabe talaga man ang gamagama na kung paano makabalik na ang normal na dalagang kan ekonomiya. Kundi talagang sagod na dai talaga nagluruluwas pa iyan mga bakuna para sa COVID. Pirming magiging kuyang partner, urong sulong ang magiging lakdang kang gobyerno na dai taman mababasol. Ta simpre titiritimbangon, arin an talagang maray. Maski pagpuon sa na kaning pandemic na ini, ano talagang papaurugon ang buhay o ang kabuhayan. Si Dave Doliano, asin Irvin Borja, ang Riding in Tandem. Bangon Banwan Report! Padagos ka na sa tuyang programa, kasubago pa ba si Carlo nag-apod. Aramon da partner ko nanoan, mainit na bareta ang dara ni Carlo Baldosa. Hello Carlo, good morning. Just tabi, Sir Dave, Sir Edwin, good morning sa inyong duwa and sa mga parantabay. Sa bagong tama, sa bago po akong nasa luwas, as early as 4:30 na sa luwas na Kataanaw. Ini katagod kang pakape, pandesal asin itlog ni Sir Noel de Luna, kung saan halina kami sa Barangay Campanecuason, and gunyan niya kami sa Yabu. Makakaulit ang unyan si Kagawa Dre Marks Pielago kang San Felipe, Naga City. Siya si, kumbaga for the meantime, si SMD Ngunyan, may Kalakawan, siya ang, kumbaga, ang namamayo kayo yung aktibidad na ini. Sir, good morning. Live ko tangon yan sa OKFM with Sir Edwin Borja and Sir Dave Doliano.
Good morning po. Sa kabus pong paradangog kang 97.5. Okay. Apo. Iyo po. Kumusta man po ang init? Kumusta man ang init kan ang mga tao sa barangay sa pagsabat kay ning pakaplog ni Sir Noel? Mainiton pong maray. In fact, habang kaulita ka po mo niyan, igos ako yung nagraning babae. First time po dang makaabot ang araw ganing serbisyo. Digdi po sa digdi sa Yabu, sa parte po Company Kuason. Ano ang daran nindo ngunyan sa pagdyan nindo sa Yabu? Ano ang daran nindo? Apo, may dala kami dito yung sang ribong kape, sang ribong sugok, tapos 3,000 na pandesal para po sa gabos ng mga taga dito sa Paliw. Ali na po kami sa Sentro Company Kuason sa covered court. Tapos tigtuyumi po talaga ini yung lugar kang Yabu. Nilang hani po yan sinaraman mi sa mga residente digdi na ngaralasin na first time po pala mag-abot ang araw kani yung klase ni Kadakulan naghapot. Ano ta ginigibo yan ni Noel de Luna? Yan po, pagtabang po yan. Sa ngunyan po, ang masasabi talang dyan, dati naman po bagang ginigibo niyo ni Sir Noel de Luna ang pagtabang. Sa ngunyan, pagtabang po ini. Siyempre, dahil mawaraan mga kaputan na bade yan, partikan sa yung political plan sa maabot na eleksyon. Anong reaksyon mo dyan? Kung ano man po, kung sakaling may plano siya, though sa ngunyan po, maipaman po ning araw kaya na deklarasyon, kung sakaling may plano po, nasa iya man po yan. Ano ang pagtaukan mga kaping iyan, tinapay, sugok na linabunan, free for all sa na yan, o may listahan kan mga tatawan? O naputulan na linya. At yan po, babalikan ta. Na oras, siguro kitang 14 minutos bago alas 8 ng aga. Siyempre partner, dahil mawaraan mga kaputan. Anong itang ginigibo yan ni Noel? Makandidato siya o ano talagang plano niya? Nagbabalik. Hello, come again, Carlo. Hello. Hello, Carlo. Come again. Madali lang. Na oras, siguro kitang 13 minutos bago alas 8 ng aga. Digdi sa riding tandem, sabi tanangan ni partner, dahil mawara sa isip kan mga taganaga, ano ta ginigibo ni Noel ang bagay na yan. Saka pagbalik ni Carlo, saka itong pagkakaulaytang kagawad, hapotong ko partner, kung kumusta man ang pag-resibi ni Kapitan, isang Kapitan dyan ngunyan. Kung iyang pag-resibi, may barita kaya na ngunyan palang naamay, igwa ng mga kapitan na medyo garo nai-insecure man, may mga politiko na insecure na garo daing gayo suportado ang programang iyan ni Noel de Luna garong si Cirilo sana. Oo, baad niya si Noel mag-tie up ki Jan Bungat o kundi man ki Tato Mendoza. Paano nang yan? Garong amay pa, no? Oo. Dahil na gayod, isipon na lang na sa barangay may nag-aarabot ng 3,000 na pandesal. Sa totoo lang, sangribong sugo. Sa totoo lang partner, sa sarong pamilya abutan kayan, an matitipid ka na mga 150 pesos. Yan, come again, Carlo. Yes, tabi, Sir Dave and Sir Edwin. Dahil lang ta, nagkakaigwa lang ng pag-distributor kang pandesal, itlog at kape. Ano yan, free for all sana ang pagkatao, may mga listahan man, may mga ticket man na pigtatao? Free for all siya and naobserba naman permitted din ang social distancing and ang mga nagkukurabig din ng mga pagkakaan, may mga face mask. Ibalik ko giraray Sir Dave and Sir Edwin ang linya kikagawad rin magsipilang. Sir. Hello, Kagawad. Good morning, Giraray. Ayo po. Pasensya na po na po, tol. Ano ang manera kan na distribution kan? May ticket, may listahan ka na mga pamilya o kung isayan magdyan, duduhulan? Prior po sa schedule kang barangay, nag-aapot kita sa mga kagawad na contact naman sa sa kanya-kanyang barangay. As estimate ng populasyon kang tao, both adult and kids, so children, para may tansya kita ning tao po ay ning supply kung pira po ang dadarahon tang pamahawan. Kaya sa pagkapira pong semana na nagkakanda kita kaniyong pagkaplog,
maipaman po kami ng experience na nakulangan kita. Siyempre pong sobra yan. Kaya kung di po maubo sa sarong venue, sa satuyang supply, kita nalibot po kita sa mga pagtaraid na sityo kang barangay. Iyan po ko yan, iyang kape, ano yan, itinataw na sa sachet o timplado na sa baso, bada may magka-relipuhan dyan? Sa first venue po, siyempre, nagpapaprepare kita sa mga barangay kagawa din sa mga BHW ning mainit na tubig. Pero pag nagsisityo-sityo na kita, dahil bako pong dahil preparado, may ng tubig, tinatautan na lang po si sachet, si kape, tapos Milo sa mga akin. Kagawad, igwag din kaputan kung igwa ba kay mga barabarita na igwa da ang mga kapitan digdi sa naga na nagpapahiling ng suporta sa programang iyan. Kumusta po ang kapitan dyan sa imong barangay? Subang ni po napaabutan kita ng impormasyon na yung po di ko aram kung di tugot o baka di komportable ang kapitan o ang mga ang ibang barangay official na mag-attender o magsuporta kay ni yung araw kani programa. May man po yung problema daw po siguro i-welcome sa mga ibang barangay official. Pinapadagos na po yan. Araw po digdi sa Yabo. Very warm po ang mga tao digdi. And sa mga po na din po kita padagos sa mga barangay official na aray pa po kang politika. Ay kang eleksyon 2022 para 2020 pa lang po ngunyan. So hindi po para sa tao, Kaya dito man po pag-ulangon o kung dito po kayang suportahan, dito na lang po pag-ulangon. So far may mga magkapera pong insidente, talaog po ning magkaperang simanang pagkandak ni kaniyong pakaplog na may nagpupugol, pero in general po na successful man po gabos ng mga pakaplog sa gabos ng mga barangay. Ano po yan, ang mga sugok linabuna na o nasa plastic na yan, nakapatos? Kami po sa mga staff ko, alas 9 ng banggi, naglalabo na po kami. Kaya luto na po yan pag-abot mismo mga barangay, and i-distribute na lang po. Thank you sir. Tigsararo lang o tigduruwa? Tigsararong sugok, tapos pwedeng tigtrolo, tig-arapat, tig-rilimang pandesal, depende po sa kayang ubuson. Di man po kita kaya nag-extract sa panao. Kung pwede nga po mag-ulit basta kayang kakanon. Thank you, Kagawad. Back to you, Carlo. Kaya po tabi, Sir Dave and Sir Vin, ang pagkipag-ulita, kikagawad day March Telagong na pagkaga. Katapod kayo ng pakaplog ni Sir Noel Dilo na So, subaag mo, duman sa covered court kang panikwason na dinagsa kang mga residentes in aktibidad. Amay na amay ka talaga nagtulak ang grupo pasiring sa upper barangay kang sila Dunyaga. So, tama sabi ni Gawad, remarks, may punto man sa duman, kung di talaga susuportaran, mas magandang din nila ang pag-ulangon. Ang nagbibenepisyo man lang kayo ini mga President City and ang mga kaakian na sobrang aning kaugmang maray pag nakareceive ng pandesal, itlog, saka kaining Milo na Drakang Group. So yun na muna po sa Irvin and Sir Dave sa yan natong po kang rice, kasbal kojic soup para sa 97.5 okay FM. Hindi po si Carlo Baldosa. Gusto ko okay. Bangon Banwan! Salamat Carlo Baldosa. Sa bagay partner, ang sugok bangon niya na gis na. Ay kung ang pamilya anong katao, tigsararo di, nakatipid ng 60. Ay si Kapipa, sa kasi pandesal. Kaya mga 150 mandaan matitipid ka na sarong ama kung regular yung pakaplog na yung partner. Kaya dahil mo, pag mga araw kaya na proyekto, dahil mo talaga mapupundo yung partner. Oras na ihuyag mo yan dyan sa barangay hall o kung saan na lugar, maramang kang tao, dahil mo talaga mapupugulan ang tao na, lalo na kunya na panahon na mahal na niyo ang mga barakalon. Kaya siguro tama yan na pabayaan na lang si mga nagkukurokontra tapos iisip politika.
ay pabayaan na mo na lalong nagkukontra ka kayan, lalong nagigikang killjoy sa paghiling Saka sa parte kan ordinaryong pamilya, may mangkadtong malabon si ama ning anom na sugok. Tigsararo kamay, kadaklang kayan, duwa lang, babatihon, minsan lalagang kamatis, tanganing magdakol-dakol, babarangaon yan ang pamahawan. Panira sa sinanlag. Oh. May mangkadtong anom ka mo, naglabon ning anom na sugok. O yan, saka may kape, may pandesal na unlimited. O di, dako lang bagay na. Kaya lang iyan kung minsan talaga, medyo, iba maisip, may pangayang politika. Kung minsan, mapasalamat man kita na dahil sa politika, gulping mga tao nakakaisip na mag-initiate ng mga programang araw kaya na ang benepisyo sa mga ordinaryong tao. Saka kung habo mo dakan ko yan, habo mo dakan kape, igwaning Milo, masarap inumin, lasang Ovaltine. Kaya may nagkukontra. Sabi ni kagawad, nang ipagparakurkontraon yan, pabiluhon na ang mga pobreng pamilya, na makatig sararong sugo. Kaya anaki, tawan mo ning sarong linabunan na sugo. Kaya ang kaugmaan sa nakayahan. At bibihira baga sa pamilyang magparala buning sugok tamahal. Hello, Mama Olive. Good morning. You're so beautiful, Mama Olive. Okay, tabi Sir Dave and Sir Ervin, maray na pagkaaga. Nasa linya mo yan si Mayor Nelson Ligasyon, Kalukalo Gobyerno kan Syudad ng Naga. Kumustahon tada mo yan? Saro sa kahaputan, nagsureldo na ang mga empleyado kana LGU Naga o naga Boronos na. And ngunya na aldaw, iguaman pong groundbreaking gigibuhon, saro na naman ang eskwelahan. Garo nakatutok si Mayor Nelson Ligasyon sa mga eskwelahan igdi sa Laugan Syudad ng Naga and iba pang proyektor. Mayor Nelson Ligasyon, good morning po. Live kita mo niya sa Reading in Tandem with Dave Duliano and Ervin Borja. Hello. Good morning, tabi sa Olive, Dave, Ervin, maray na pagkaaga sa kapos. Opo. Mayor, gulpe naghahapot tagaro konsentrado, priority ka na sa imong administrasyon and talagang basanting edukasyon na para sa gabos, lalo na sa mga pobreng pamilya, tabi, Mayor. Duwa tabi ang rason, Dave. Number one, kan magkondusir kita in survey, nagluwas po na ang priority po education. And may mga kahagadan po duman na sinisimbagan po kita. May mga problema na haloy ng inaatubang kan sa tuyang education sector na kaipuhan matugunan. Halimbawa po baga, yan sa Camarines Sur National High School. Puno-puno po ang mga estudyante dyan. Sobra-sobra ang mga enrollees po dyan. Siring man sa ibang public high school, maging dyan po sa Tinago, National High School, Cararaya National High School, sa may Concepcion Pequeña National High School, itong dating Sabang National High School na Naga City School of Arts and Trade, sobra-sobra po ang enrollees po dyan. As in si Pandua, nahiling ta na ang solusyon kayo ni si pagtugdok ng mga bagong eskwelahan sa lugar na harani sa mga pigi-istaran kan mga namamanwaan. Kaya po baga dyan sa Santa Cruz, tugdok ta ang Santa Cruz National High School kung saan iguana pong principal, may mga paratukdo, may mga estudyante. Siring man po duman sa San Isidro National High School. But then of course, under online o kaya modular mode of learning. Si mga na-identify na mga bagong eskwelahan, kabali po itong groundbreak ta kan Miyerkules, duman po sa Yabu, Carolina para sa Yabu Elementary School. Ngunyan, ining groundbreak man ngunyan sa Balatas, in connection man po ini sa classroom need. Sa may backlog po kaya dyan sa Balatas Elementary School. So iyo po yan ang kaipuhan na matugunan na pangaipo. Hiring man po duman sa Don Manuel Abella Elementary School. Igwa man po duman. Mayor, may nakabot sa mo yung bareta na garuday ka nag-terminate. Dawa itong mga nakalaog sa administrasyon pa. Next Mayor Jan Bungat garuday mo pig-terminate. Saka itong mga nag-apply man, kampano na mayor ka na,
Ano po may mga bonus man sindang kunya na December, Mayor? Pag-abot sa bonus, sabi, Dave, kung ano dapat na ma-receive po kan mga empleyado, pigiing wata na maitao, dawa na po nga ni may problema kita sa budget, dara po kan kulang na naglalaog sa kaban kan gobyerno lokal, dara kan pandemyang COVID-19. So, laomon po kan gabos ng mga empleyado na may marireceive po sindang bonus. Mga ano rin tabi yan, Mayor, ang kunya na December? Prepararan na tabi, Dave, nagpo na si proseso, convene ko na po si Sarong Committee involving the Nasilgaya, involving the Mr. Frank Mendoza. So, hahagadon ka po sa Sangguniang Lungsod this coming Tuesday na magpasamin magkakanigong ordinansa para sa marireceving bonus po kan mga empleyado. Mayor, hagadan may kaning reaksyon na kaning libreng pakapi, papandisal, pasugok ni Noel De Luna. Ano po ni may koordinasyon na sa senong opisina tabi, Mayor? Sa diriman po nitang Kalakawan po yan. Para sa imo po, okay lang ni sa imong aro kaning proyekto? Dahil ko man po pwedeng pugulan yan. Opo. Digdi po sa mga tutugdokan syudad nin mga eskwelahan, may naghahapot po kung ano po ang hiring da kan mga teachers kay ni. Ano po da ni separado ang gobyerno kan syudad ni naga an ma-hire o papagihon sa DepEd? Ang arrangement ni po kayan, sabi Erwin, saka Dave, iyon na si acquisition kay itong daga na tutugdukan kan mga facilities including building, obligasyon kan syudad. Si mga inot na building na ikokonstruher, obligasyon kan syudad. Si mga masurunod sa Department of Education. Hearing man itong pag-hire, pag-determinar kung si isay si principal, si isay si mga paratukdo, whether permanent or on a temporary basis, sa Department of Education. Considering na bagong eskwelahan, mga ngaipo po nin mga bagong paratukdo. Kaya dyan po malaog itong locally funded teacher. Kami po si mabayad po kayan. Pero ang masabi po kung si isay si qualified, kung si isay dapat na i-hire, iyo po si Sir Manny de Guzman kan Department of Education. Opo. Thank you, Mayor. Thank you. Good morning and Merry Christmas and Happy New Year. Salamat, Abi Dave, Asin Ervin. Advance Merry Christmas. Opo. Mga tugang si Mayor Nilson Naligasyon, kan magtuko palang partner si Mayor, itong mga nagtatagasip-sip na mga alalay niya, naginging. Nga Mayor, itong yung mga kabuan ni ex-mayor Jan Bungat na data man niya kalinyada, really upunta na nga i-terminate na. Siyempre nga, papalagon taman si mga tao ta. Ako na sabi ni Mayor Ligasyon, madali nga yan. Kundi paano man niya si mga pamilya kayan. Lalo na nga ngunyan na dipicil ang trabaho, hirap man nga ka mga pamilya, data na nga i-terminate. O paano nga Mayor si mga ma-apply man na naturalmente may mga tao man kita, lalo na si mga nagtarabang, ay accommodate manggirari niya. Kaya kadakol pala ng empleyado dyan City Hall. Ang yan, ma-bonus. Paano nga Mayor na bonus ninda, ay kung ano nga nabutong kan sa tuyang kwarta, pagkaniguunta na lang. Mareray man ta, dahil naging bingatibo si Mayor. Usually kaya partner, pag ansarong kandidato na gana, si mga alyados man kan si Sabalyo, wipe out yan. Nagpipressure man si mga nagsuporta sa iya. Pero gusto sabihin pala si Mayor Ligasyon dahil naging vindictive. Intiro na ang kuyan, pig-accommodate, maidang pig-terminate daw naman sa mga tauhan ni ex-mayor. Kaya gulpian mabunos dyan. Bada kayahon pa kan lokal na gobyerno ka nagang kwarta. Garo partner anday sana nakalaog si Mrs. Farabungat. O sa napumpa sa nagaro disqualified na natalang na. Kaya Merry Christmas na lang sa mga empleyado. Duman sa pakadlog ni Noel, tama man si Mayor, ano man yung pagpugulang ko yan, masusuya pa ngayon sa kuyang tao, at ang
makakana kan linabunan ng sugok, tutupalon mo pa. Ay, kung yan, kung marina ideyang pugulo niya, sige lang. Sagod na may nakok ang sugok, may nalalabunan, may mainit-init na pandesal, saka may 3-in-1 coffee, sige sa nangya. Sagod nang yang mapagal si nag-aalok araw ka na proyekto. Bangon Banwan Report. May saro ba kitang Si report Senyaw sa linya. partner? Yaon sa linya si Ernie Marfil. Ernie, come in please. Okay, Dave, Ervin, good morning. Good morning po sa mga naghihinan nyo. Pasirantaman ang Director One Electric Cooperative sa Director kita. Sa atin, nag-schedule kami sa management para sa energize ng sakop kan Kasurik Ono. Pero mas pa rin ang mga director makuha ng tamanin sa boses ko niyan. Si Director Irwin bilang ko kan Kasurikuan, siya man ang sakop sa Maywaso na Cooperative Area sa Libanan. Director, good morning. Si David po, tapos si Erwin muna. Makamusta mi lang po ang Kasuriko, no? Lalo na niya na andiri kita, tapos nag-i-energize kan mga linya. Sige sa sakop dito sa Kasuriko. Ay, good morning po sa Dave saka sa mga paradaw group kay Elvin. Opo. Ano po na ang libanan po igwa na lang nin tulong barangay na natatada na dahil napapabulosan ng kuryente. Ini pong barangay kan Tinalmud Nuevo, Tinalmud Viejo, saka barangay Salvacion. Pero po ngunya na simana, pig-assure man po ako kang technical department na mapapakuryentihan na sila. May babalik ng kuryente ngunya na simana sa mga barangay na ini. Opo. Ano po ang kadipisilan ta? Medyo nahuri ang tulong barangay na yan. Ang kadipisilan po yung paghakot ng poste. Dahil po haligi sa sentro kang ali sa HQ kang Kasureko, kasi rin po sa Kabukidan kang Libmanan, tapos mahuros po luman sa mga may dagat na po sa coastal. Iyon po yan nakadipisilan. Kaya ang nahiling na remedyo, kung sakali man may sunod, ang pag-repair po mahagi na sa Pasakaw, mas madali po magbiyahe duman sa Pasakaw kasi rin sa mga barangay na nasa. Ano po, harayo ng barangay yan, remote na yan, tulong barangay na yan, Direktor? Iyon po, na po yung boundary kang Pasakaw sa Kalibmanan. May tinalmud man po ang Pasakaw, Kalibmanan duwang tinalmud. Tapos doon sa Ragay Golf na po yan nakaatubang ang mga barangay na yan. Opo. Kaya, sa ibang banuan po, kumusta ang pagbalikan linya ng kuryente? haros po gabos naman na banuan ang pinaka na lang si Lupi. Pero anong pa po si Lupi. Pero ang target po, na simana, kuryentihan yan, mabolosan na ng kuryente ang entire na coverage area kan Kasureco, no? Opo. Thank you, Director. Back to you, Ernie. Okay. Dave, parapasanti na siguro ang pahayag ni Director Erwin Dilangco dapat nakukuryentihan. Pero dapat dalaw na tahirak pang ka mga tao dyan, ano? Ang pagtaride na barangay, enjoy na kang kuryente. Sinda, mayo pa. Ayo. May papabaro kay Director Erwin. Hindi po sa San Fernando, ito nga po sa may Baraka. Kumusta po ang Fernando? Ay, ang linya, tago kami doon amigo, ni Starik. Ano po, ang San Fernando, okay naman po ang Corrideo sa highway, ay na po yan, kapos na po yan, pinatindog na itong mga poste duman, mahiling po nindo na ang Kasureco Uno, ang mga poste kayang pasiring sa Naga, ay nakatirindog na po, nakataranos na as compared duman sa Katay na barangay na sakutan iba man na kooperatiba. Sinda po taragilid pa ang pagkaposte. Alagad ang sa Kasureco no po, tirindog na po yan. Okay. Thank you very much, Director.
siguro sabihin ko lang si Rico sa dyan, yung historic din sa patatagutan na. Ayan. So, Dave, Irving, and nasa tuyong report, alikwig di sa Kasurico 1, ini po Sir ni Marky. Bangon Banwan Report. Salamat Ernie with Director Dilangco. At pamalugod maibalik na ang kuryente naglain ng sakatain mong barangay. Nag-enjoy na sinaka na kuryente. Kamuma pa ngunya na mga Christmas. Importante ang kuryente si maralag ning parol. Malag ning Christmas tree. O si mga pamilyang para party-party. Si mga biri-biri joke ay naglain ng mariklong pagiraray ang kapalibutan. Uy, speaking of mga bago partner na mga puste ka na, actually, ang ibang mga puste na mahihiling mo, kung ika nagluluwas sa Naga, pasiring dyan sa Siruma, haralang kao ng maray ang mga pusting pigburugtak, NGCP pala nagburugtak kayan, pagkatapos later on, ito turn over sa Kasurico 2. Digdi man partner sa pasiring digdi sa may pakul na ni pasakat sa San Felipe ay pasakat sa Carolina haralang kao naman ang mga pusting pigbuburugtak anagig kakaiwala na yung problema ng partner aram mo kung ano ining mga cable companies ining mga bagong ining pusting haralang kao ang distansya da hararayo an mga kablikan mga cable companies internet design sa mga arugay. Haralagwat. Mayara yan. Kaya igwanin mga area digdi sa Naga na malaog-laog kan mga cable sa internet companies dahil sa problema. Kaya palang kadakol pang mga harong ang pungot ng unyan. Hay nang yan si cable, hay nang si Converge, hay nang yan si mga internet provider nagkawar ning signal sarong sana mayo na ning cable partner puro na sa nawaga YouTube ang pigdadaralan. Ngunyan ang lanog-lanog na pirmi aral daw ining Converge na ini. Halos sa mga radio station, coffee shop itiro nga nagmumuruda grabe. Halos sa tirio ko na ang manager kang Converge. Ta kun minsan arog sud maghapon mayo nin internet ang mga harong. Maringani ngunyan may Facebook Live kita. Kaya iyo yan ang number 1 na problema. Ang problema, saro nga na problema, iyo yan na unconverged da kaya nagparaako nin grabing subscribers na dahil namang kayang supplyan kada sa indang available na kung ano nga. Kung dahil sinda design sa haralagwat na pagultanan ka mga pusti, o di igapos nila duman sa kablik ang Kasurico, bitayon. O di kuya, di mayaya. Ano kung pakiulan ng Kasuricong ibanting na sana duman para di magyaya? Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Iguana Tandem. kitang 12 minutos makaga na sa 8 ng aga. Oy, magdangog kan mga bagay na pigtutukar digdi. Tadyan man sa namahali ang sa tuyang kaputan para sa tuyang parapol kan Nutsibi na package. Kasudma, duwang kauna naman na Nutsibi na package sa nag-abot. Talagang palaban ng management sa pagkataon ng regalo sa tuyang mga parantabay. Mahanap boy mo na kita partner. At yan, balik kita sa Riding in Tandem. Boss Jonathan, take it away, Boss Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre iyon na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsehal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod. Nag-iimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsehal Elmer Baldimoro nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Pag yung mga bakot
bakot mo. Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Ang lokal na gobyerno kan Ciudad ng Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application. Tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. When things get too crazy, I always take a break with whiskey. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor perfectly suits my taste. Kaya chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Long day? Chill muna with the smooth, oaky flavor of Embassy Whiskey. Drink responsibly. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City.
Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla. Taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dance to the hashtag Asimkilig Dance Challenge! Asimkilig, meron ka ba? Asimkilig, never pa! Asimkilig, gusto ko pang kumain sa sinigang na loob namin. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Plemex na! Kawawa tayo lubo, hinika para doon ang salbay plema. May halamang munti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No the chamba, chamba. For 10 times more protection from Asimpawis than regular soap. Use Rexona every day. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kayang-kaya. May dagdag pa Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo, sarap ang Lady's Choice macaroni salad na. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Padagos kan Ready in Tandem. Iguana kitang 26 minutos pasado alas 8 ng aga. Paabutan ko pala ng good morning si Sir Rene Gomez. Yan, ang neighbor ko dyan sa Progress Home. Raal ni partner, aga-aga nagdadangog, hapon na udto banggi sa OKPM. Kaya pabunod siya ng good morning. Retired government employee. Yan. Uy, saka happy birthday man sa satuyang amigong si Edong na sortida na nagselebrar kan sa iyang birthday. Saka na satuyang paradangog na si amigong Rudy Baldimore ang saro sa mga madudunong
digdi sa syudad ni Naga. Saro sa mga kalyado ni Sir Ernie Bernadero. Yan. Kaarabay niya yan sa dunong. Si Umpong Baltimore. Bueno, partner, ako na nagangalas. Isipon mo ang mga tao ngayon dyan sa Saudi magparasurusuan. Ultimong sa restaurant, dahil nga mag-aratubangan. Sa Trimobile, duduan sakay. Saka ultimo nga ang pag-Christmas party. Kung pwede, pamilya na lang. Bako na nga itong by group pigibitaran tangani ang COVID-19. Saka i-maintain taan social distancing. Ang alas ako, ano ta sa Bulangan partner, maalamang nagbibisitang taga DOH. O dyan sa nasa Milaor, tararaid, may mga face mask, dahil man nakakulukar sa tamang posisyon, may mga face shield, pinapabakal pa dyan sa gate, pag abot naman sa laog, garo na turban ang itsura. Wow, ngalas ako ano dyan sa Bulangan ta, may nagbibisita dyan partner. Ngalas ako. Sarupan, dapat na mag-pulis dyan sa laog, pulis. Kundi bawal man na maglaog, tapos bawal ang mga pulis na magralaog sa mga Bulangan. O, daw ako ta sa DOH na lang, dyan sa Milaor, 800 an entrance. Kada ako lang naglalaog, taraid. Araw na kaya kalangkaw, ang entrance fee sa Bulangan. Araw na kaya, 700, 800, 500, araw na kaya na labanan nyo niyan. Kan panahon may 500 ka, hiwa-hiwa ka na palaog sa sa Bulangan tama pampusta. Hiwa ka pampusta. Kung may 3,000 ka sa naman, ma-entrance ka ng 800, di 2,000 na lang. Aninot mong pusta sang ribo, pag na-knockout, garo pauliong ka na. Kundi ang sasabi ko rin, ano tama yung nagbibisita dyan? Naan social distancing maana nalingawana. Taraid, durukutan, pagkuraho pa si tipsikan mga liwoy, ka mga Kristo, nasasangab ka na iba, ano ta, mayong nag-istrikto dyan, yan ang pikangalas ko. Ultimo mga aki, pigbabawalan sa department store, supermart, maulakitan niya, ay yan talagang pikangalas ko, lamang nagbibisita para i-maintain ang social distancing. Alam mo partner, Ansaro, pigturugutan, pero mag-maintain nin social distancing. Pag kantinurugutan na, dahil naman pigmamantinir ang social distancing, mayong madali-daling tuyaw o masitar kayan, takadakla na may sadirikan na Bulangan, mga powerful and influential politicians. Kaya mayong nagdudut-dut. Pati niya ako sa social distancing, may double standard of justice. Agaro may pinipili isa na strict katuhan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Ana oras, iguana kita nga 27 minutos sa makaganalas sa 8 ng aga. Magdangog, taarat yan, mapakontest kita ang nasutuyang hapot, tali man sana sa mga bagay na nasutuyang pinag-didiscuss. Bangon Banwan Report! Kwanuntaan saro pang report, hali sa luwas, yaon sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Okay, Dave, Ervin, thank you very much. Maray na pagkaaga. Ayaw na ko digyo sa Barangay Balatas, tapos ay digdigibuhon ang two-story 4-classroom building kan Balatas Elementary School. Yaw na ngunyan digyo si Consul Perez, si Consul Dorit Beltran, na konsay na pero si Mayor yaw na dyan sa Oy, Hil, tama-tama yaw dyan si Kagawad, Kapitan Beltran. Haputado kayo ning nag-text na agaro na pigulang niya ining lantern making sa barangay. Okay, okay. Consul, good morning. Sa 97.5 Bangon, okay pa po kita duman. Yaw duman si Dave Doliano and Ervin Borja. Dave Doliano and Ervin Borja. Ikaw tayo nag-text sa mga Consul na. Pero yan program, yan Noel din na. Pero siguro lang ako da. Ano po ang katotohanan kaya? Dave Ervin, siga Consul. Luay, excited ka kayang maray. Luay sana para na ika makamul yan. Hello po. Para inahaga po, Sir Dave, saka po si Sir Ervin. Opo. At saka po pong naghihinan yung sa inyong program. May nagsumbong po na garo dahil ka uyon o pig ulang mo ining lantern making contest.
kana sa rutang kababayan, kagawad, kapitan. Ano po yan? Nakaabot nga ni po yan sa suod ma. Pigpararapado po na ako ni Paul Manaaw sa iyong programa. Dahil ko po nadangog dahil nagbindepensa po kita kang budget kang liga suod ma sa plenary sa Sangguniang Panlunsoy. Sabi lang po yan sa kuya kan sa kuyang mga staff na siguulang ko po ang parolan ni SND. Fake news po yan, Sir Dave. Dahil tighapot ko po si sa kuyang SK, saka po si sekretary ko sa barangay. Kung ubo niya akong nag-abot ng letter, manunungod dyan sa parola na yan SND. Ang sabi ko sa kuya, mayo man po siya. Kaya paano ko po siya uulangon? Mayo man po nga ni isa mo yung nag-aabot ng communication. Kaya ko po aram kung ano po ang guidelines sa iyan. Siguro po, nagpaabot na po pa yan duman sa opisina ni Sir Paul Manao. Baka po kalaban ko sa barangay sa politika. Kaya po nga ni, pagkatapos po kaning groundbreaking na iniligdi sa may Balatas Elementary School na kilala groundbreaking mo yan. Maduman po ako sa opisina ni Sir Paul Manao para po linawon ko man sa kuyang pagkatao. Ano man po dapat kulangon siya. Sa kulang bagay po yan sa sarong barangay. Na ubuan ng mga premyong arong kayang kadakula. Ang barangay Bagong Bayan Norte po, gabos pong aktibidades pang syudad sa mga arong po kayang pag-abot sa pag-Disyembre. Gabos rin po kami nagpaparticipar dyan and nanggagana po kami dyan. Kaya kung uba po ng arong kayo nakalakawan si SND, saro po siguro sa barangay niya ang dapat magparticipar dyan. Sayang po kang premyong makukuha. Nag-text sigli, saro sa mga saserdote ni Noel De Luna, si Arnel Iclarinal. Basahong ka ang text, Dave, si Dudit Beltran na naman, daipig tutugutan ang parol contest sa Bagong Bayan Norte. Yan. Dahil man pwede yan. May diretso kaming gibu niyan. Yan. Ini ang exact text ni Arnel Clarinal. Ano pong reaction mo kayo ni? Yung ano pang sabi ko, dahil po kita pwedeng magpugol kayo. Isa lang po ako para pugulon po yan arong kaya na maray na obheto sa 27 barangay pang Naga. Ako lang bagay po yan sa Tamuya kung manggagala kami dyan. Araw sa Muya, ang Bagong Bayan Norte. Sadis-sadis po ang barangay ni, sadis po ang pondo ni. Mga araw po kanil yung mga concept na yan. Ay kung si first, second, third, nasali sa barangay Lindo, di may lampas ka bang ang milyon ka mo? Ano po, tighapot po si Presidente po kang PSBK, si Ma'am Kagawad Tina Mendoza, kang barangay Sabang. Sabi ko, ano nga po ining parole making contest? Ay, papapami ko ngayon, Kap. Ang gamit po niya ngayon kayang CSDK OD. Sabi ko, baka niya po nung guidelines pa yan. Pwede mo niya akong i-forward sa messenger po para malinawan man niya ako. Dahil i-graduate niya ako na ako. Nag-uulang ko ang parola niya po ng SND. Kaya po, naaraman ko po duman na ang first prize po ba 300,000. Ang second prize, 200. Ang third prize, 100. And si Mabarali po na dahil magana, huwag po sila ng 30,000. Itong Christmas party na po yung kang barangay 30 mil na iyan, mas sila ikamanggana. Kaya dakulaan pong bagay na kaipuhan po, magbalik na ka dyan. Opo. Thank you, Kap. Thank you. Fake news po yan, Sir Dave. Para po sa baka po na ako si kalaban ko yan sa politika na naman nagkikirar na naman yung kariribukan sa barangay po. Una ko, gabos mo amigo dyan, may kalabang ka pa pala dyan sa lugar mo. May kalaban kita dahil manawawara ang kalaban sa politika sa barangay. Opo. Thank you, Kap. Back to you, Hill. Salamat po, sir. Salamat po na marami. Yan, sabi Dave, thank you very much, Kapitan Dudit Beltran. Sabi ko, pero nga ako, diyan ko susumpungan si Kapitan, si Consyal sa groundbreaking sa siguradong nga unto duman. Actually, Kap, nagduman pa ko sa ibang barangay.
Pero sabi mo naman sa semong nakapot ko naman garuyaw kada sa groundbreaking. Ayan, Dave, nakuha na ako yan man lado ni Kapitan ni Consial Lado ni Filtran ka na Bagong Bayan Norte and nalinawan na kita sa ano. Okay, gikandig sa location para sa 97.5 Bangon OK FM. Ang barit ako pala tabi niyan, Dave. Atun sa Endocan Rice Coffee, 14 in 1 plus 1. Ini Mas Gil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat dahil de la Cruz. Puro baga nagpapahimuti ka mga bareta. Itong pakaplog, dahil madapigulang kan kapitan. O ini na naman lantern making contest. Dahil na madapig ulang. Sa totoo lang, aprobitsaran nindo ang panahon na anggot sa kwarta si Noel de Luna. Ita, pagdain na ni anggot, baad ultimong 5,000, paiyakan. O ngunyan may ibong ang kwarta. Isipon mo, lantern making contest, lampas 500,000 ang premyo para sa first, second, third, ay dumampas sa mga non-winners at 30,000. Ay grabe. Ngunyan, ini-partner lantern making, bako man pagarayunan, kundi padarakulaan, ang sukul ka ni Garo, kabanga siguro kang PNB. So, gusto sabihin, dahil man yan ipaparada. Buday, Naka-stationary yan sa konsay dito. Ay, padarakulaan ay kung may maurag-urag gumibo dyan, kayang haklo pa ng PNB building. Paano may ipaparada yan? Kaya, dakulang bagay na, aprobitsaran. Oy, basahon ta pala nining mga nagme-message sigdi sa Messenger. Magayon talaga ko ni binabaliktaan watch party partner ta gulpi an sa to yung mga pardangog sa kaintirong lakop. O ini nga ni hali pa sa Mactan, Cebu. Si Michi Yorong saka si Alduin. Narayaon diyan tapos si akin nindang si Aisa. Kuyanda mayo pala nin klaseng unyan sa Cebu. Ta nagsiselebrar da kan Osmeña Day. Watch party, iba man yan partner kan pirmi kong na group chat, iba man yan. iba man ni partner. Iba man ni pag nagluwas na kaya sa Facebook ang sa tuyang sa tuyang live Facebook live kan sa tong programa, may dudot-dutang kaduman na malaog sa watch party. Di sigabos mong friends manu-notify na igwa kita ng programa ng dyan alaw. Yan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Igwa na kitang 35 minutos pasado alas 8 ng aga digdi sa Riding in Tandem. At yan po, balik kita sa tuyang programa. Mahanap buhay naman kita. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni Nanay Paskong anong saya. Sa CBS murang-mura, fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral, Bicolandia, Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral, Bicolandia, Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Babareta, Wais at mura, serve
Milk Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, sir. Babareta ang wais choice. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Pork na pork pa more pag munggo ay minor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Ang munggo ay malinam ng pa-more pag may real pork cubes ng more. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Pork na munggo with Nor pork cubes. 5 pesos SRP lang. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bulsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. From Surf, kayang-kaya kang protektahan. Malinis ng labada, fresh wais at mabango pa. Tanggal nakakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong presyong wise pa. 550 SRP na. Buot mi pong ipaisi sa gabos na miyembros konsumidores kan Kasorek 1 na ang raffle na dapat gigibuhon sa December 16, 2020 pigpostpone in huli sa sunod-sunod na bagyo na nagtama sa to. Ini po gigibuhon na sana sa January 19, 2021 sa Kasorek 1 main office sa Puro Batya, Libanan, Camarines Sur. Madali sana ang paagi para makakuha ng raffle tickets. Enot, bayadan sa indong October, November as in December bill on or before due date. Ikadua, ang mga premyo iyuan minasunod. First prize, 50,000 pesos. Second prize, 30,000 pesos. Third prize, 20,000 pesos. As in 5 fourth prizes man na tig 10,000 pesos. 10 fifth prizes man na tig 5,000 pesos. 30 consolation prizes nin cash. Bagas as in groceries sa kada banwaan. Ang mga detalye siya sa Kasorek 1 website, Facebook, area offices as in magapod sa 0929-378-2074 kung igwang kahaputan. Mos na kita! Bayad ng amay! Maski sa ina-authorized payment center kan Kasorek 1. Pwede sa Bayad Center, Land Bank Online, sa main office, area offices, collection centers, backups, BAPAS o buyers.
Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan, namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ang lokal na gobyerno kan Sudanin Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca as in strawberry flavors, kaya dai madidipisilang painumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal-an ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Gusto ko, okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Madagos ka na Ready in Tandem. Iguanan kitang 13 minutos bago magalas 9 ng aga. Paabutan ko ning good morning si Sir Joel Crescini. Nagantabay dignis ito yung programa. Uy, partner, mahapot na kita, partner. Sa mga naglalaom na maga naman lamang ng unutsibi na package, baka nang iyan, baka niya maubos nang iyan pang premium nindo, dahil kami manggana. Ay, basta pinmi ka mo magantawa, ay magana ka mo, ining sa tuyang pakuntes, garo ini, nagbalik ka mo sa current events ka na high school, o bahay man ibang tataong hapot sa examination, itong mga pigliksyon kan maestro-maestra. O digdi man, si mga tema na pinagtukar kan sa tuyong mga pag-iriba, saka sa laugang programa, iyo man ang pigahapot. Kaya, grabe sa nakapasil. Napot ni partner, grabe ka pa sila, ano partner? Simple sa nani, kundi ang naapodan po sa mga mapartisipar, iyo po ang Smart 0950-049-7596. Asin sa Globe, 0995
027-3997. Uy, tama-tama, partner. Live na kita sa Facebook. Ini nasa tubangan ming ini, oh. Ini ang nagaganahon ng Nutsibi na package. Pwede ka mo magpansit, pwede mag-spaghetti, pwede mag-salad, saka pwede magbihon. Uy, tama-tama yan na. Igwapa ka mo ng kujik soup, igwapa ng rice coffee, may noodles, may kape. Yun po yan, yan sa wala ni partner. Bakong iyan sa tuo. Yan sa walang napapatos ni na plastic. So, uni po ang sa tuyo mga kahaputan ngunya na Aldao. Isay po itong direktor kang Kasuriko Uno na nagsabing ang tulong natatadang barangay sa Libmanan mapapailawan naman. Yan, grabe siya nakapasil kayo na. Simple ho naman rin na hapot para sa Nutsibi na package na dahil nanindo po problemahon ang December 24, partner. Iguan na kita ang caller. Hello po. Hello po. Si Sisay po ining nasa linya. Si Ricardo Hermohino po. Ricardo Hermohino. Taga saan ka po? Taga Barangay San Cirilo, Pasakaw. Taga Pasakaw. So, ano po ang kasimbagan mo duman sa Muyang Hapot na kung sisa itong direktor kang Kasuriko Uno na nagsabing ang tulong natatadang barangay sa Libmanan mapapailawan na? Si Kuyan po, Direktor Dilangko. Yan, congratulations, Manoy. Oy, Manoy, anong hanap buhay ta dyan? Ay, pagsisira po. Uy, tama-tama, may dakop kang labas na sira, asalon sa Nutsibi na, abayang ka ining Nutsibi na package. Anytime pwede mo nang i-claiman sa imong premyo. Opo, digdi sa OKPM, sa Romero Building, Piña Francia Avenue, Naga City. Salamat pong Uy, kumusta ang pagsisira mo niya na medyo bakong kalmado ang panahon? Ay, maloya po ang sira digdingan ko. Kuyan, nag-aarabot. Ang parasira, pag-aro kayo ng panahon, ano na hanap buhay tang alternatibo? Ay, kuyan po, minsan, kuyan po baga, for parajak digdi sa Pasakaw. Padyak. Ano iba nagkakarpintero? Ano iba pala nagkapadyak? Binamigo, okay lang yan. Basta mayong hilang, tranquilo ang buhay ng tao. Happy Feast, Merry Christmas na lang. Merry Christmas man po. Ano nga si pangaran mo? Ricardo Hermohino. Kana San Cirilo, Pasakaw. Iyon sa tuyang winner ngo niyan. Oy, Ma'am Kim, taga Pasakaw ka. Ara mo yan San Cirilo. Haro yan dumasendo. Narayo, baruto pa ano? Tricycle. Bueno, good morning po sa mga taga dyan sa San Cirilo, Pasakaw. Ikaw ako, partner, gustong tukaron. Ako, naiimposiblihan ako. Kaya lang, mayo ko sa posisyon para questionon ang mga doktor. Kaya lang, kung practical analysis baga, araw gani, ang sarong syudad nagbaha. Araw din sa Camarines-Sur, ang Camarines-Sur, number 1 sa leptospirosis. Hali ngayon sa ihi kang kino. Ngalas ako kung ang sarong banwaan, ang sarong syudad nagbaha, di grabe ang tubig. Pahabayan, paliog, paluluknan. Ay nag-ihi siya ng kino, gulping nagadan. Ini nga, leptospirosis. Kaya ako grabe ang bertud kan ihi kang kino. Ang simpleng pag-ihi kang kino, ang sarong syudad na binaha, kontaminado ang intirong tubig, pirang ribong barilis ang ihi kang kino, partner. Yan ang naimposiblihan ako. Iyo, tama man ang analysis mo, partner. Unless siguro may lugad ka na tama-tama pag lakad mo, naihiang ka kang tinamaan ng purong ihi. Kino. Pero kung nakasalak din sa baha, paano gulpian nagkagadan. Isipon mo, sarong syudad nagbaha, nag-ihi ang kino, gadaan si mga tao. Ibang bira niya. Ay siguro baga sa report, anom na da. Pirang ribong barilis ang ihi kang kino, para ang milyon-milyon na barilis na nagbaha sa syudad, makontaminate ang tubig. Yan ang pingangalas ko. Mayo kita sa posisyon para questionon ang mga doktor, tayo sa iyang tsuri, kailang kung practical analysis baga, pambira yan nag-ihi sa na si kino. Nagbaha ang sarong syudad, gulpian agadan.
Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguana kitang 6 minutos bago mag-alas 9 ng aga. Nag-text si dating board member Ernie Verdadero. Ang sabi digdi, ipinaabot ko na kay Mayor Labas ang reklamong kawaran ng social distancing dyan sa Bulangan sa Milaor. Ay maayo man yan. Si Labas, magdyan niyang Ricky Magtuto, magpaabot yan, baad supalpalon sa na siya ni Ricky Magtuto. Sabihan ba siya, anong pakiaramo? Baad supalpalon sa na siya ni Antat sa Bula Ricky Magtuto. Siguran marika yan, kamerahon yan, surusuan ng mga nagbubulang, ilag sa Facebook. Ihapot sa Malacanang. Ano ta ka mo grabing kaartehan nindo? Ang mga aki abo nindong padyanon sa supermart. Pero ining bulangan digdi sa Camarines Sur. So, durukutan ng tao, mayong nagreklamo. An Malacanang ang pili ni partner, si DILG Secretary Anyo siguro. Ay tako ni mga local leader man lang, ay supalpalon sa ni Ricky Magtuto, prundo yan. Uy, palagon ta pa partner, at saro pang report. Bangon Banwan Report! Yaon sa linya si Ernie Marfil. Ernie, okay. please. Dave Ervin Marina Agagraray, human sana, ibigay sa kasurikuan, napitan na si Dion duman sa rapol ano. Kaya ako na nagpatakod doon niya ni Corinte, ang pigi-interesan, ang rapol sana. Yan. Sa kasurikuan, no, updated na magbayad, gusto pang bali sa rapol, kaya nagpatakod ni Corinte. Sir, good morning. Si Dave Doliano tapos si Ervin Borja. May adjustment po kita sa rapol, dapat 16 December, pero may adjustment kita. Ako sir, kanakol ang nagpatarakod ko niyan, makabali lang sa rapol. Good morning po, si Dean Romano Tabi, Ervin and Dave. Ako tinapang sir. Good morning Dave, good morning Ervin. Morning po. Ano po ang papremyo dyan sa parapol na yung tagarubaga grabe nagkaka-interes? Medyo po medyo darakula kaya ang kantidad kang gaganahon kan maswerting mga manggagana sa gigibontang parapol. Alagad, mas maray po na nakadiktiman si ako yung amigo, si Ernie Marfil, saka si Dads Avila, kan DCLW, para maianunsyan mi po ang pagbabago kayning Christmas Paraffle 2020 kang Katuray Kawan. Originally, i-raffle date po kayo ni December 16. Alagad sa inagyan kita kan si Huring Bagyo, si Bagyong Ulysses. So, pinag-move mi po ini from December 16 to January 19, 2021, unraffle date. And venue po kayo ni, hindi manggiraray sa main office, kang Kasuray Kawan, hindi sa Barangay Purbat sa Bidmanan. So, ang saro pa pagbabago, originally, si kabali lang na bill na makakabali sa entry can raffle is October and November bill lang. Alagad, kapag move ka to January 19 ang raffle date, pati si December 2020 bill kasali na po sa raffle na ini. So, ini ang mga pagbabago na gusto ming ipaabot sa mga member consumer kang Kasuray Kawan. Isa to yung mechanics, guidelines, mayo man yung pagbabago, only the raffle date and the entry ang nagbago. Tapos si December bill, nakaiba. Kung sabihin ka ni sir, ang sarong member consumer, entitled na magsadir ng free raffle ticket. Ayun po, kapag sa tulong bulan na yan, October, November, December bill mo, nakabayad ka before due date, so entitled ka nin 3 tickets, so naradakula ang chance mo na makagana ka sa dakulang pa-premium ini. Ang first prize ka ni is cash, 50,000, second prize, 30,000, third prize, 20,000, and fourth prizes, 5 ini, sa fourth prize is 5, manggagana, 10,000 each, and fifth prizes, 10, 5,000 ang kada saro,
So, iyan ang mga major prizes. And then, igo kita ning consolation prizes sa kada banwaan. Kaya, i-separate mo po ang mga ticket. Pagkatapos kang kada bulan, kukuhanon mo yan doon sa mga area offices. I-segregate ni kada banwaan. Tayo kita nin parapol kada banwaan na igwanin kataong 30 consolation prizes sa kada banwaan. May mga cash prizes man po dyan, may mga items. No? Hindi mo ini sa parapol sa koleksyon kan sa tulipan. Ay po, magandang po yan ni saan katuyon tangani kay ni na mamantinirtaan collection efficiency kang Kasoreco 1. Kung pwede gani, si dati sa is naga 100%. So sa ngunyan ang sa moya pong sumada medyo po magayon ang collection efficiency. Although day tama na 100%, daan iba may mga problema sa bill. So pero day po nagbabang maray. Nasa 90% man po ang sa tuyang collection efficiency. Yan ba? Sir, dumaan lang po kita sa kumusta ang Kasoreco mo dyan? Ang mga nandiyan na? Ano po ang update mo yan? So far, ang pag-abot sa restoration kang sa tuyang mga kagamitan, yung linya ng kuryente, and connection pa sa mga consumer. So far po, nagkakigwa na kita nin 92.66% as of kasugma po ini, December 3, no? 92.66%. Sa number of barangays, go kita nin 286 barangays, igwa na kitang napailawan na 265. So, kadikit na lang po ini. So, pag-abot man sa house connection, ini po kaya halawig na ini. Basta po sa sumada, sa entire coverage, nasa 92% na po kita. Okay. Hindi ko pong still sa Fisher Dio. Malinaw na, Ernie, saka managtang oras. Okay. Sige, salamat, Dave. Oh, thank you. Sabi sa Tion. Yan ang Kasoreco. Matibay mag-kolekta dahil sa raffle. Kanako na nagpatakot talaga. Tama ba na sa raffle, lang pasinda sa December. Yan po sa tuyang report ni po Sir Ernie Marfil. Salamat, Ernie Marfil. Bago kita magpaara, maantabayanan po ang masunod na programa, Mas Maaksyon. Tagaro itong staff ni Congressman Arnie Puentevilla na nalamuyo na si bago niyang auto matripan kan sarong abogadong konsyal. Pigparasikadan si auto. May nag-abot pang sarop, sinapuyong pa kan abogadong konsyal. May isog. Super isog. Garo may interview at yan si Dumular with Mama Olive sa Girara. Inipon sinong amigo sa radyo si Dave Doliano. Isaga, kitaan magkairibanan sa programang poon sa Chismis My Business. Abot na sa Reading Tandem. Yan po sa aldaw na Sabado. Dumapalan sa mga nagkukontribute sa Chismis My Business. Gusto kong linaw na ang programang iyan for entertainment purposes. Bako yan itong para ratakon, para insulton, para rauton ang pagkatao kan sarong kay Manwa at ano. Kaya si mga makontribute dyan na itong pang entertainment lang, bahong itong ang katuyuhan na intierong runoto ng pagkatao kan subject bako yan ang tunay na katuyo. Yung kulibat ko, partner, paabutan ko ning good morning ang sa tuyang forever admirer si Gigi of LTO dyan sa Kabuyaw, Laguna, nagantabay ngo niya, nag-text, good morning, isay bayaan mahina na nagkakaigwa ng saod sa Kalawag. You're good looking. You're looking good. So, Gigi, kumusta na lang dyan sa Kabuyaw, Laguna, LTO. Salamat po kan sa inong pagkatabay. Ini ang sinong amigo sa radyo si Dave Doliano. Ini man po, si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa inyo pong panghinanyog. Si Dave Doliano as in Ervin Borja ang Riding in Tandem. Nagraragugno, magkaangkas. Riding in Tandem.
naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre ay yun na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nag-iimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa